Gloria Dios. Bon nochi, bon nochi. Of bon dia, bon dia. Gloria na Señor. Nos ta contento cu Dios a permiti nos ta na bida na e momentonan aki y na e stacion aki. Gloria na Señor. Danki na Señor. Bon nochi, bon nochi na tur mi rumannan cu a subi y a caba ta presente. Gloria na Señor. Nos ta bay cuminsa un dis aki. Share loke nos ta haciendo, pone riba bo wall, share via bo WhatsApp of Messenger pa asina kinanan nos por um, cubri Aruba bou di um, oracion. Gloria na Señor. Aleluya. Danki na Señor. Mi manda un nota aki na tempura. Ja. Okay. Yes. Sí, rumannan. Bon nochi na wak ta online. Ruman Violeta, bendicion. Ruman Alicia, on on. Ruman Diana, on. Ruman Jasmine tambe, ruman Jackie, bendicion. Welcome, welcome. Y tur otro cu ta online. Si bo ta riba YouTube tambe, manda un saludos. Akinan mes, mi ta wak tur e comments na inanan. Entre tanto, mi kier a corda tur hende riba e Growth Conference. Ya ta otro siman caba. Dianan ta bula lie. E conferencia aki ta bay ta hopi, hopi poderoso. En, no, en todo caso, nos ta bay tin sesionnan meinta y anochi. Y nos ke anima esnan di meinta. Mi sa cu hopi ta struggle cu nan no por haña liber for di trabou cu tur eseinan, pero hasta ideanan aplica fe. Si, e sesionnan ta bay ta poderoso, nos ta bay tin dos workshop banda di otro, un ta bay over di salud mental y tambe e otro ta e cinco ministerionan segun Efesionan 4. Dus e ta bay ta poderoso, bo no por perde. Di mes e anochinan nos ta bay tin nos predicadornan einanan presente, dus bo no por perde esaki. Dios ta hopi, pero hopi, hopi bon mes. Amen. Danki na Señor. Nos ta gradecido na Dios pa nos partnership cu Apostel Lisa Veni pa conecta nos door cu tur e diferente ministronan di Dios aki, formando hunto e cinco ministerionan pa bin aki bounan y ekipa iglesianan. Nos haci un invitacion pa tur iglesia cu ke participa tambe y vooral den e area di salud mental. Nos a comparti esaki cu pastornan y hopefully nos lo mira nan einan. Gloria na Señor. Dus nos ta confia Dios cu den e dianan aki mas rumannan lo registra, traha planes pa nan por ta presente na e conferencia aki. Mayan cu otro mayan, esta djabièrnè djasabra di seis pa ocho di anochi, nos ta cobrando pa e seshonnan di dia, pa esnan cu no por transfer cu tur e cosnan asina, nan cosnan moderno, bo por bini na iglesia, nos ta bai te enanan, anto bo por e ora ei paga cash e ora. Nos ta bai tin hendenan cu lo bai cobra cu tur e cos enanan. Amen. Gloria na Señor. Todo caso, rumannan, nos ta bai cuminsa. Ta spera cu bosan ta fortaleci den ayuno aki. Ayuno aki ta hopi, hopi importante. Combina ora ki nan cu oracion. Nos a cuminsa ayer a caba na church, den nos Hour of Power. Y awe nos ta sigui online mescos cu mañan tambe. Den mesun ora. Dus awe 12 pa un, mañan tambe 12 pa un. Alright? Nos ta en cadena cu Ica. Ica su iglesianan cuminsa di tres or di atardi caba haciendo oracion. Cada iglesia hay un turno. Dus om cada un ora bo ta hay un otro iglesia ta tuma over. Dus di tres or caba e chat ta cayente cayente. Aminda bo ta mira un iglesia ta pas'é pa e otro, pas'é pa e otro. Awor ta toca nos pa nos cubri e horario aki y nos ta haciele cu hopi, hopi amor. Nos ta bay sigui te mañan, so e ta un cadena di binticuatro ora. Nos ta bay sigui te mañan tres or y nos ta bay culminé na un iglesia, iglesia di pastornan Zubiandi. Nos ta bay culminé eynanan cerca nan den den un forma presencial. Gloria na Señor. E tema, manera bosan sa, ta matrimonio y famia y tambe nos lo bay ora pa cu e conferencia aki nana. Dus nos ta bay start di bia. I um, mi ta bai pone adorashon na último. Paso e horario aki bo no ke pa yu hende pega soño, ha? Ok, dus nos ke probechá di e tempu di bia. Mi ke bai un rato asina den un devoshonal, pero al mismo tiempo nos ta probechá e devoshonal pa ora ariba djele. Gloria na Señor. I e devoshonal aki ta, bo por tuma e personal, pero bo por tambe um, aplik'é pa kosnan korporal. Amen. Nos ta bai kuminsá akinan. Akinan nos ta mira for di Isaías 40, versíkulo 31. Isaías 40, versíkulo 31, e ta bisa, Pero esnan ku konfia den Señor. Den otro tradukshonnan ta bisa, Pero esnan ku warda riba Señor ta haña forsa nobo kada bes. Nan lo bula haltu manera águila. Nan ta kore sin kansa. Nan ta kana sin pèrdè rosea. Nos ta den un tempu awor aki nanan ku tur kos ta purá, tur kos ta lié. Ya, tur hende ta anshá rònt, tur hende ta agitá rònt. Anto nos mester forsanan renová, pasobra e kos ki so di pensa ku bo ta kai atras, di pensa ku si mi no hasi esei, si mi no hasi esaya, mi no ta konta ku tur e kosnan ei, esei so ta kansá bo kaba. Ya, pero nos mester siña warda ariba Señor òf konfia den Señor. Konfia den Señor tin e aspekto di warda den dje. Dus e tradukshon di warda ta ta bon. Ya, pero esnan ku warda riba Señor, nan ta haña forsa nobo kada bes. Ya, nan lo bula haltu, manera águila. Nan ta kore sin kansa, nan ta kana sin pèrdè rosea. Bo por du mei tambe, no? Bo por manda amor ariba pa Señor, bo por bati bo man den alabansa, bo por skibi algu i pa sinti nos ta dinámikamente bezig ku otro akidanan. Awor, Señor ta mustra nos for di Mateo seis seis algu hopi interesante ku m'a deskubrí awe, ku e ta pidi nos pa ora nos ta wardando òf den un un konfiamentu di dje òf riba dje, den dje. Wak Mateo seis, versíkulo seis akinan, mi a lei abou, bisa, Ma abo ora bo ta bai resa, drenta bo kamber, sera porta i resa na bo Tata, ku ta den e lugar sekreto aki. I bo Tata, ku ta mira loke bo ta hasi den skondí, lo rekompensá bo. M'a gusta e parti ariba ei nan bo ta bisa, Ma abo, ora bo ta bai resa, drenta bo kamber, sera e porta i resa na bo Tata. Ku otro palabra, e rush di bida tin solushon p'e. Bo ta bai den bo kamber, sera e porta i bo ta bai dediká tempu na Señor. Anto e rush ta keda pafó i abo ta keda den presensia di Dios. Abo ta keda okupá ku Señor. Ya, meskos ku Pablo i Silas rondó di meianochi nan a hasi orashon, nan tabata okupá ku Señor i Señor a kontestá nan. Señor a trese un derepente den nan bida. Awenochi nos ta hasiendo meskos den e nòmber di Hesus. Tata, nos ke habri anochi kinan ku porta di e rush di bida patras di nos. Nos ta sera e porta i riba e plataforma sibernetiko aki nos ta uni. Nos ta bai den akuerdo ku otro. Nos ta bira unu, mi Señor. Kaminda dos òf mas ta uní huntu den un solo akuerdo, Señor, bo ta bisa einan lo bo ta i einan, Señor, bo lo kontestá orashon. Nos ta sera e porta aki, mi Señor, tras di nos i nos ta enfoká nos mes ariba Bo. Den e nòmber di Hesus, kubri nos bou Bo sanger den e siguiente minütnan nos dilanti. Pa Señor, kada orashon ku bai wòrdu kolektá den Bo skalchi di oro, mi Señor, i Bo lo kombin'é, Señor, ku kandela di Bo trono, mi Señor Dios, pa asina ki kontestashonnan bin abou bèk den e nòmber di Hesus, Señor. Danki un biaha mas, kubri tur hende bou Bo sanger. Nan hogarnan, nan famia, nan matrimonio, nan pertenensianan. Pasobra, Señor, den orashon semper enemigu ta sali pa ataká, pero nos ta mas ku vensedornan den Kristu Hesus, i nos ta gradisiu pa Bo sanger presioso. Señor, ta dèk ful e momento aki, i ta dèk tur, Señor Dios, ku ta okupá den e momento aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Señor. Danki, Señor, nos ta alabá Bo i glorifiká Bo. E ta bisa nan esnan ku konfia. Esnan ku warda, mihó bisá. Ya, esnan ku warda, ban wak Salmo 55, purá akinan un rato asina. Esnan ku warda ta esnan ku ta dediká. I si bo no ta dediká, bo ta pidi Señor e forsa pa bo bira un persona dediká. Amèn? Salmo 55, versíkulo 17. Wak kiko ta bisa kinana. Anochi, mainta i merdia mi ta grita, yora i keha i en bèrdat e ta tende mi stèm. Dus akinan bo ta mira esun ku ta konfia den Señor ta un persona dediká. Esun ku ta warda riba Señor anochi, mainta, merdia e ta sklama na Señor, e ta presentá su orashonnan na Señor i e ta bisa e nannan, Mi sa ku e ta tende mi stèm i en bèrdat e ta tende mi stèm. Dus esnan ku ta warda, nan ta dediká. No solamente esei, nan ta atraé e mover di spiritu santu. So nos ta mira den kurso di dies dia, nos ta mira 120 disípulo a bai den Hechosnan 2:4 i warda ariba Señor. Nan a bai ora, no Hechos 2:4, pero den Hechosnan 1 i 2, ya, i 4 tabata e resultado. Nos ta bai nan di skinanan. Pero bo ta mira ku nan a warda. Nan a bai a hasi orashon i warda riba e promesa di Señor. Ya, nan a wòrdu primintí ku e Spiritu di Dios lo wòrdu dramá riba nan. I esei nan a bai hasi. Nan a bai ora den e lugar haltu, den e aposento haltu, wardando ariba Señor. I wak kiko a pasa. Nan tur a keda yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia na otro lenga segun Spiritu Santu tabata inspirá nan. Den bo wardamentu, den bo konfiamentu di Señor, mi ta ora ku bo lo ta dediká meinta, mèrdia i anochi den e nòmber di Hesus. I mi ta ora ku bo dedikashon, bo konfiansa den Señor, bo wardamentu den Señor lo atraé Spiritu di Dios na bo den e nòmber di Hesus, pa e refreská bo, pa e yená bo, pa e empoderá bo, pa e tené bo al dia den e nòmber di Hesus, den bo relashon ku Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki i danki, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta wak tambe for di e palabra den Salmonan 46 ku orashon no ta solamente papia so, pero e ta bisa den Salmo 46 nan pa nos ta ketu i sa ku Señor ta Dios. Dus tin ora den orashon nos tin ku keda ketu, bai den silensio i laga Señor ta esun ku ta ministrá. Laga Señor ta esun ku ta papia. Aleluya! P'esei nos tin un relashon kuné. Nos tin un Dios ku ta papia, un Dios ku no ta indiferente na na nos. Amèn? Den e nòmber di Hesus. Ku bo relashon ku Dios profundisá. Bo relashon ku Dios amplia den e nòmber di Hesus. I den e kietut di bo orashonnan, bo lo sa ku E ta Señor. Den bo sirkunstansia lo bo sa ku E ta Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki un bia mas, mi Señor. E ta bisa esnan ku ta warda ariba Señor. Nos ta mira ku nos Señor no solamente ta Señor, pero E ta nos Salvador. E ta nos Maestro. E ta nos Rei. E ta Rei di reinan i Señor di señornan, nos Salvador, nos Señor. Bo sa ku den momentonan di orashon, segun bo ta pasa tempu ku Señor, E ta mustra bo e kosnan ku no ta bon den bo bida. E ta un Tata pa nos ku ta korigí nos ariba e kosnan ku no ta bon. Nos ta mira esaki den Hebreonan 2, versíkulo 5 bai te ku 7. Laga nos les'é un rato asina. Pasando tempu wardando riba Señor, konfiando den dje, e ta hiba bo na e lugá di korekshon. Ya boso a lubidá loke Dios a bisa boso, su yunan, pa kurashá boso. Den Skritura e ta bisa, Mi yu, no despresiá korekshon ku bini di Señor, i no pèrdè kurashi ora e kastigá bo. Pasobra Señor ta korigí esun ku e ta stima, e ta kastigá tur esnan ku e ta aseptá komo yu. Soportá loke boso ta sufri komo korekshon. Dios ta trata boso manera yu. Den nòmber di Hesus. Tata, si tin kosnan ku no ta bon den nos, trese nan dilanti, mi Señor, pa nos korigí nan. Foral awor ki nan den un tempu di ayuno, mi Señor. Tata, den un tempu di búskeda di bo, nos ta ora ku abo, mi Señor, bo lo trata ku nos manera yu, i kosnan ku no ta bon, Señor Dios, bo lo korigí nan den nos, mi Señor. Esnan ku ta spera riba Señor, si e ta bo Señor, esei ke men ke tin un kos di bisa bo. E por bisa bo algu, e por trata ku bo, i bo no ta rebeldiá, bo no ta bira lomba p'e, bo ta skucha i bo ta tende di dje. Ah, bo ta hasi loke e ta bisa bo. E ta bisa kinan, Anto el a bisa nan tur, Si un hende ke sigui mi, e mester lubidá su mes, hisa su krus tur dia i sigui mi. Si e ta bo maestro, anto e ora ei bo ta siguiele tur dia. Tur dia bo ta siguiele. Bo ta hisa su krus i tur dia bo ta siguié. Mi a yega bisa vários bia den e krusada entre nos i ele, Semper nos ta sali i bai den direkshon di djele, no nos direkshon mas. Kada bes ku bo krusa ku Señor, bo ta haña bo ta sigui den Su kaminda. Anto e ta bis'é aki nan, e ta bisa pa si un hende ke sigui mi, lag'é lubidá su mes, hisa su krus tur dia i sigui mi. Ku Dios yuda bo yuda nos pa nos siguiele. Tur tur dia den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor pa siguidónan di Bo, disípulonan di Bo, mi Señor, ku ta spera ariba Señor, Señor komo nan Salbador, Señor komo nan Maestro, Señor komo nan Rei, den e nomber di Jesus. Anto e ta bisa nan forsa lo keda renová kada bes atrobe, forsanan nobo. Esei ke men ku e ta bai duna bo forsa. No solamente spiritual, pero tambe den bo físiko. Laga nos wak Filipensenan 4 diestres den e nòmber di Hesus. 4 diestres, wak kiko ta bisa kinana. Mi por enfrentá tur kos, mi por tur kos pa medio di esun ku ta duna mi forsa. Ke duna bo forsa físiko den e nòmber di Hesus. Mi ta reprendé tur forma di espíritu di piton over di bo bida, over di mi bida, ku ta choka tur kos ku tin bida i e ta purba afiksi'é. Den nòmber di Hesus nos ta reprendé den momentunan aki. I Señor, nos ta ora pa forsanan renová, tanten nos ta warda den Bo, ariba Bo, konfia den Bo, forsanan renová den nos físiko, pa sinki nos por Tur kos, pasobra abo ta fortalesé nos. Den e nòmber di Hesus. Bo ta mira tambe ke ta duna bo forsa den bo keaseresnan. Ban wak Isaías 41, dies. Danki na Señor. Spera bo esnan ta risibiendo na e momentonan aki i ku no ta muchu lat. Poko poko nos ta yega na e puntonan di orashon. E ta bisa kinanan, No tene miedu pasobra mi ta ku bo. No wak asina spantá pasobra ami ta bo Dios. Mi ta duna bo forsa, yuda bo, sostené bo ku mi man viktorioso. Dus den bo bida personal, den bo asuntunan personal, den nòmber di Hesus, nos ta ora pa e fortalesé bo, no solamente físikamente, pero tambe den bo asuntunan personal, ke lo fortalesé bo. Nos ta bai wak tambe kon e ta fortalesé nos spiritualmente. Ban den e Palabra i wak esaki. Nos ta ora riba e kos akinan di bia. Rumannan, ora ku mi, no ta tende ni mira boso, pero ora ku mi, bai di akuerdo ku mi den loke nos ta hasiendo akinan. Nos ta konfia ku ta Dios mes ta guiando nos awenochi. Mi ta pidié pa plis di su rikesa glorioso i pa medio di su Spiritu Santu e fortalesé boso ku poder den profundidat di boso ser. Dus ke lo fortalesé boso spiritualmente, internamente den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, toka bo yunan awenochi i fortalesé nan den kada esfera i área den nan bida den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Tata, nos ta gradisí bo awo pa e promesa di Isaías 40 versíkulo 31, mi Señor. Danki un bia mas. Ban den e promesa neinanan. 40 versíkulo 31. Ya, boa, ya. Ade. Pero esnan ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada bes. Nan lo bula haltu manera águila. Danki, Señor, ku nan lo bula, nos lo bula haltu manera águila. Ya, kiko ta e otro promesa? Nan ta kore sin kansa. Ku bo kore sin kansa. Bo lo kore físikamente sin kansa. Bo lo kore spiritualmente sin kansa. Bo lo kore den bo kosnan di hasi sin kansa, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Ora bo tuma buelo manera águila, bula altu manera águila, esei kamen ku bo ta overkom, bo ta vense kada bes, i bo ta kore sin kansa. I e di tres promesa ta ku bo ta kana sin pèrdè rosea. Ku bo kana sin pèrdè rosea den bo bida spiritual, den bo ministerio, na bo hogar, na bo trabou, ora bo kana bo no pèrdè rosea, den nòmber di Hesus. Danki, Señor Dios. Danki, Tata. Danki, mi Señor. Ora bo bisa nan mi ta kana sin pèrdè rosea, bo ta un persona ku ta persistí, right? Kore sin kansa, bo ta persistí. Ku bo lo haña poder di persistensia den e nòmber di Hesus, den tur kos ku bo hasi, den nòmber di Hesus. Enemigu ta persistí, pero Dios den bo, den e forma di Kristu Hesus, manifestá dor di su Spiritu Santu, ta pone bo persistí mas fuerte kuné, den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Señor! Haleluya! Danki, Señor. Den momentonan aki nos ta kuminsá bai ora pa Aruba poko poko i di mes tambe pa e konferensia i mi kier a bai den Galatanan kuater dieseis. Mi ta gusta semper usa e Palabra di Dios pa hasi orashon, pasobra bo no por bai fout einan. Nunka bo no por bai fout einan. E ta manera di ora mas presis ku tin. Aha. Gloria na Señor. Rumannan, nos ta bibando den un tempu awor aki nan hopi difísil. Ya, i aki nan den Galatanan 4, 16 nos por lesa, I awor mi a bira boso enemigu pasobra mi ta bisa boso bèrdat. Aki nan Pablo tabata purba papia ku iglesia over di e bèrdat. Pero, bisando nan e bèrdat, nan a bira kontra di dje. Dus nan tabata tapá i será pa e bèrdat. I nan tabata skucha di enseñadornan falsu kosnan ku lo a hasi nan daño despues. Nos ta bibando awor akinanan den un temporada, nos ta bibando den tempunan no fácil. Pasobra e bèrdat ya ta manera ke no tin balor mas pa hende. Bo ta papia di nan, di normanan haltu, balornan haltu, i bo ta wòrdu kritiká p'esei. Dus e ta komo si fuera ku e mundu ta aplaudiendo e malu i e bon e mundu ta rechasando. I rechasando fuerte tambe. Amen. Pero nos komo Iglesia di Jesucristo mester mantené nos kurashi na haltu. No solamente den proklamá e bèrdat, pero bibando e bèrdat tambe dilanti esnan ku ta kritiká nos. Amen. Anto esei ta silensiá nan mihó ku nos palabranan. Den nòmber di Hesus, Tata, habri ful Aruba pa e bèrdat. Habri ful Aruba bèk pa e bèrdat. Si el a pèrdè, Señor Dios, dun'é bèk den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa e bèrdat prevalesé akinan na Aruba. E bèrdat hasi liber akinan na Aruba. For di pariba bin pabou, Señor, nos ta ora pa e bèrdat, Señor, ora e resoná, e no wòrdu tumá na malu. Ku e bèrdat, mi Señor Dios, no lanta enemigu. Pero kontrario, nan bira amigu den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa Aruba su oido habri p'e bèrdat i nan regosihá ku e bèrdat den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa Iglesia di Hesukristo tin frankesa, mantené frankesa den biba i proklamá e bèrdat. Señor, nos ta trese e miembronan di Parlamento dilanti di bo trono, ku ta trahando, mi Señor Dios, duru. Pa tur lei ku ta anti matrimonio i anti famia den e forma ku abo a diseñ'é. Señor Dios, nos ta pidi Bo fortalesé nan i nos ta pidi Bo sabiduria pa nan den e nòmber di Hesus. Tata, e bèrdat tin asina tantu forsa. Ku nos no por keda ketu pasobra ta manera kandela será den nos wesunan. E bèrdat bo no por skondé, bo no por tap'é, bo no por hal'é atras, bo tin pa proklam'é. P'esei nos ta ora pa Aruba, mi Señor Dios, un bia mas habri pa e bèrdat, pero pa iglesia tambe komuniká e bèrdat dor di testimonio i dor di proklamashon. Nos ta ora tambe, mi Señor, pa e parlamentonan kristian, parlamentarionan kristian aki, pa nan, Señor, sigui hiba e bèrdat dilanti. Tata, ora legislashonnan bini, mi Señor, laga nan ta bold, mi Señor. I laga nan gana otronan tambe, Señor, den parlamento, pa nan mira e balornan i normanan, Señor, di famia den su forma puru. Mi Señor, matrimonio tambe den e nomber di Jesus. No laga, Señor, pica trece berguensa, mi Señor, pa nos nacion, pero laga husticia prevalece, Señor, den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Danki un bia mas, mi Señor. Danki, mi bon Dios, den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus. Bosan bai di akuerdo ku mi tambe den e orashonnan. Bosan skibi algu, ta dinámiko. Gloria na Señor, no pega soño. Keda lantá, Francis bo t'ei. Keda lantá, mi sa ku e ayuno ta fuerte, pero nos t'ei. Gloria na Señor. Aki mi ke mustra boso algu di meianochi. Banda di djesdusor di anochi, Pablo i Silas, ku a wòrdu será pa e kousa di Kristu, tabata resa i kanta himno na Dios, i e otro presonan tabata skucha. Derepente, wak ke a pasa? Derepente ta tin un temblor fuerte ku a sakudí e prison te den su fundeshi. Mesora tur e portanan a habri i buinan di e presonan a lòs den e nòmber di Kristu Hesus. Ker si lanta Francis hòmber. Den nòmber di Hesus. Tata, nos ta gradisí bo pa e stashon aki di meianochi. E orario aki ku bo a regalá nos, e ta un privilegio pa ora na e oranan aki. Señor, nos ta ora pa un derepente pa Aruba. Nos ta ora, Señor Dios, pa abo trese un derepente na Aruba, mi Señor. Asina i tambe nos ta ora pa e konferensia trese un derepente den bida di esnan ku ta bin pa risibí den e nòmber di Kristu Hesus. Un derepente di sanashon, un derepente, mi Señor, di liberashon, un derepente, mi Señor Dios, di avanse spiritual, Un de repente, mi Señor Dios, den e nomber di Hesus, usa esnan, Señor, ku ta bin di Merka pa ekipá nos, mi Señor, pa ministrá na nos, Señor, poderosamente i fuertemente, den e nomber di Cristo Hesus. Nos ta ora pa Aruba, mi Señor, un de repente den e matrimonionan, un de repente, mi Señor, den e famianan. Nos ta ora, mi Señor Dios, den un den e parlamento tambe, un de repente. Tata, pero un derepente den direccion di Dios, den e nomber di Jesus, Tata. Señor, nos ta ora, nos ta ora pa bo sacudi, mi Señor Dios, e pais aki di tal forma cu portanan ta habri y tur cadena cu tin e pais aki abao, Señor, ta wordo kibra den e nomber di Cristo Jesus. Danki un bia mas, Señor Dios. Nos ta uni nos mes den e kadena aki di orashon huntu ku e otro iglesianan di Ica. Señor, den un solo akuerdo nos ta ora, Señor Dios. Tata, kontra di e movementu di matrimonio di mesun sekso aki, mi Señor. Tata, den e nòmber di Hesus, amor no ta amor manera nan ta definié. Igualdat no ta igualdat, Señor Dios, manera nan ta definié. Señor Dios, derecho no ta e derecho, Señor Dios, ku e manera ku nan ta nan ta describiele i kompará otro kosnan kuné. Señor, e kos ki ta un bruamentu, Señor, formal. I nos ta ora ku tur e konfushon aki, tur e kos ki, Señor, bo lo birele rònt, mi Señor Dios, I ku Aruba su wowo abri riba e bèrdat den un derepente, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Tur e kadenanan aki ku ta stroba di mira, ku ta stroba, mi Señor, avansenan, nos ta ora ku tur e kadenanan aki. kibra den e nòmber di Hesus, Tata. Nos ta ora, Señor, ku e iglesianan sali bold bai afó, Señor Dios Tata, no pa bringa ku yu hende, pero pa proklamá e bèrdat. Pero mas ku proklamá e bèrdat, Señor Dios, laga nan biba e bèrdat dilanti mi, Señor Dios, esnan ku no konosé bo, pa nan mira klaramente, mi Señor, ku tin un diferensia. Tata, den e nòmber di Hesus, mi Señor. Tata, abo ta e bèrdat, bo ta e kaminda i bo ta e bida, mi Señor. Nos ta proklamá bo, mi Señor, i esaki ta un responsabilidat ku bo a duna nos tambe. Bo a bisa nos bai i hasi disípulo di e nashonnan. Nos tin un responsabilidat pa konta hende di e bèrdat. No ta kos ku nos ni nadie hasi, anto nos ta dis, No. Den nòmber di Hesus, mi Señor. Tata, kibra e kadenanan aki. Esnan generashonal ku a hiba, Señor, hendenan den desishonnan, Señor, ku ta kana kontra di Bo, mi Señor. Tata, foral den e área aki, mi Señor Dios, di, di, di homoseksualismo, mi Señor, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa liberashon. Nos ta ora pa sanashon, mi Señor. There is no way ku tin felisidat, Señor, den e kos akinan. Enemigu ta un mentiroso, mi Señor. Berdadero felisidat, Señor, ta den Bo i den Bo norma i Bo balornan, mi Señor. Bo prinsipionan di Reino. Eiden tin e berdadero satisfakshon. Eidennan tin e berdadero, Señor, libertat i e kosnan asina. Den e nòmber di Hesus, Tata, nos ta gradisí Bo, Señor, pa Abo tuma over den e situashon aki. Abo tuma over. Fortalesé, Señor Dios, e parlamentarionan aki. Fortalesé iglesianan tambe, Señor, pa nan tin kurashi pa para, Señor, p'e bèrdat den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa Bo protegé nos yunan. Protegé nos hóbennan, e siguiente generashon, kontra di e kosnan aki. No laga nan yama e malu pa bon, mi Señor, pero laga nan keda yama e bon pa loke e ta, esta bon, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki un bia mas, mi Señor. Tuma kontrol den henter e situashon aki, mi Señor. Tata, nos a wak Jehosafat den wikènt einan na iglesia, i nos ta mira ku Jehosafat a hañ'el ku un ehérsito muchu mas grandi, muchu mas kapas di loke e tabata por a handle na e momento ei. I nos por a mira kon el a aserká Señor. E ta un hòmber ku ta tin kustumber di aserká Señor. Esnan ku ta konfia den Señor, esun ku ta warda ariba Señor, nan forsanan lo keda wòrdu renová. Pues aki bo ta mira un Jehosafat ku ta tin kustumber di bai serka Señor. Wak ke ta bisa kinanan. Nos Dios kastigá nan no, pasobra nos no tin forsa pa resistí ehérsito grandi aki ku a ranka sali kontra nos. Nos no sa kiko nos mester hasi, pero nos ta fiha nos bista ariba Bo. Señor Dios, nos ta mira un ehérsito grandi den e media kontra di e Palabra di Dios, kontra di famia, kontra di matrimonio. Nos ta mira, Señor, un ehérsito grandi den ignoransia. Esaki tambe ta un ehérsito. Ignoransia ta un gran ehérsito ku ta goberná den e airenan. Den e nòmber di Hesus, ignoransia di eksistensia di Dios, ignoransia di Dios su statutonan, Dios su instrukshonnan, Dios su Palabra, ignoransia, Tata, nos ta reprendé kosnan aki. Tin un ehérsito grandi aki di inkredubilidat, e ehérsito grandi aki di yama e e e kos ku ta bon pa malu i visa versa, den e nòmber di Hesus. I asina nos ta mira un ehérsito grandi di tur e kosnan aki para en kontra di bo palabra, en kontra di bo instrukshonnan, en kontra di loke ta bon. Nos, Señor Dios, nos no sa ki nos mester hasi ku esaki. E ta muchu grandi pa nos. Nos a mira den pasado votamentu den parlamento kaminda Señor meramente kuater a vota pro famia i pro matrimonio den su forma original. Tata, e kos ki ta muchu mas grandi ku nos, pero p'esei nos ta fiha nos bista ariba bo i nos sa ku den bo sabiduria infinito bo lo bai hasi algu ku esaki den e nòmber di Hesus. Nos no sa ki pa hasi, pero nos ta konfia den Bo pa sabiduria. Nos ta konfia den Bo pa Bo manda Bo Spiritu Santu pa un derepente. Nos ta konfia den Bo, Señor Dios, ku Bo lo mustra nos e kaminda. Kiko pa hasi, mi Señor? Nos no sa, pero Abo sí sa, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta trese henter e situashon aki dilanti Bo, Señor, den e nòmber di Hesus, mi Señor. Danki, Tata. Danki, Señor. Oh, nos ta alabá Bo i glorifiká Bo. Danki pa tuma over. Danki pa ta Señor ariba henter e situashon aki, den e nòmber di Hesus. Akinan den djasinku, Señor ta bira bisa Josafat, No tene miedu, ni no laga e ehérsito grandi aki spantá bo, pasobra e bataya aki no ta entre boso ku nan, ma entre ami ku nan. Señor, nos ta hinka henter e kos ki den bo mannan, i nos ta konfia ku e bataya ki ya no ta di nos mas, pero e ta di bo, pasobra ta muchu mas grandi ku nos. Muchu mas grandi. Entregando bo esaki den bo mannan ta hasi, mi Señor Dios, ku henter e reto aki awor a haña un match den e nòmber di Hesus. El haña Dios mes. Nos ta gradisí bo Ku e bataya ya no ta entre nos ku nan mas, ma entre abo ku nan, mi Señor. The battle is the Lord's, den e nòmber di Hesus. Pero boso no mester bringa kontri nan, al kontrario, posishoná boso na un distansia i wak kon ami ta duna boso viktoria, den e nòmber di Hesus, Tata. Tata, nos ta ora pa e viktoria aki. Nos ta ora ku nos lo mira e viktoria aki. Nos tin ka tur kos den bo mannan, Señor Dios, i abo lo bringa e bataya aki pa nos, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, mi Señor, pa protegé famia i matrimonio den su forma original, den e nòmber di Hesus. Aki nos ta mira ku despues di tur esaki, wak a pasa? Na momento ku nan a kuminsá grita i kanta, Señor tabata perkurá pa tabata tin atakenan inesperá riba e amonitanan, e meobitanan, e habitantenan di e serunan di Seir, ku a sali pa bringa kontra Judá, di manera ku nan a sufri pèrdidanan grandi. Den nòmber di Hesus, Tata, na e momentunan aki nos ta ora, mi Señor Dios, Ku abo, abo, Señor Dios, lo konfundí e enemigu den su propio kampamentu. Trese konfushon, Señor, den e enemy's camp, den e kampamentu dje enemigu, mi Señor, i glorifiká Bo mes. Nos ta hinka e gran bataya aki ku e gran ehérsito aki den Bo mannan, pa abo obra, Señor, un milager den ter e situashon aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nomber di Cristo Jesus, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Danki, Señor. Danki, Tata. E momento aki nos ta bai ora pa Dios lòs algun kosnan ariba loke ta famia, ariba loke ta matrimonio, ke kos einan. Señor Dios, nos ta lòs over di e pueblo di Aruba konsientitud di e balor i e normanan di matrimonio i famia, mi Señor. Tata, un matrimonio di hòmber i muher, un famia kaminda yunan ta lanta saludablemente, den e nòmber di Hesus. Tata, nos ta ora pa kada hogar, nos ta ora pa kada matrimonio i famia. Nos ta ora, Señor Dios, pa hogarnan saludabel, relashonnan saludabel, tatanan ku ta tuma nan posishon, halando nan yunan bèk na nan kurason, mamanan meskos, mi Señor, yunan bèk na nan kurason. Tata, den e nòmber di Hesus, mi Señor. Tata pa yu i di yu pa tata. Nos ta ora pa Abo tuma over den esaki, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Danki un bia mas. Nos ta ora kontra di tur forma di abuso, tur forma di krimen den e hogarnan den e nòmber di Hesus. Tata, nos ta ora na lugá pa tin onor, rèspèt, sumishon i amor, Tata, den e hogarnan den e nòmber di Hesus. Tata, laga kada hogar defendé, Señor Dios, e normanan, Tata, e normanan. Tata di famia i matrimonio, den e nomber di Cristo Jesus. Tuma control, mi bon Dios. Tuma control, mi bon Dios. Over di matrimonio i famianan den e nomber di Cristo Jesus. Di pariba bin pabou. Full Aruba mi Señor. Tuma over den e nomber di Jesus. Danki pa hogarnan saludabel, relacionnan saludabel, matrimonionan saludabel, relacion entre tata cu yu mi Señor, tatanan Señor cu a hala, tatanan cu a cay. Nos ta ora cu bo lo libra nan mi Señor y cu nan lo por tuma nan posicion. Nos ta ora Señor pa hogarnan liber di droga, liber di alcohol mi Señor. Hogarnan saludabel, hogarnan, mi Señor Dios, manera Bo ta manda den Bo Palabra, mi Señor, den e nomber di Cristo Jesus, den e nomber cu ta riba tur nomber, e nomber di Jesucristo. Danki, Señor. Tuma control, Tata. Full Aruba, tuma control, Tata, den e nomber di Jesus. Full Aruba, mi Señor. Danki, mi bon Dios. Nos ta alaba Bo y glorifica Bo. Nos ta ora pa e conferencia na e momentonan aki. Tata, nos ta ora pa e iglesia wòrdu ekipá, no solamente esun di nos, pero e otronan ku lo partisipá tambe di otro iglesianan. Nan lo wòrdu ekipá, mi Señor Dios. Tata, pa e trabou di ministerio. P'esei nos ta ora, mi Señor Dios, pa esnan ku ta bini ministrá di Merka, Señor, pa forsa renová. Nos ta ora, mi Señor, ku nan lo hasi un good job. Tata, ku abo lo tuma kontrol di e konferensia aki den su totalidat. Den e nòmber di Hesus, no laga Señor Aruba ta meskos mas tras di e konferensia akinan. Den e nòmber di Hesus, Tata, nos ta ora, mi Señor Dios, den momentonan aki pa e seshon di salud mental, mi Señor. Nos ta ora ku abo ta tuma over den esaki, mi Señor. Nos ta ora, mi Señor Dios, ku bo lo usa e fasilitadornan aki. Señor, e mucha muhé awe mes ku a bisa ku awe, E mester di e seshon aki, pasobra e ta deprimí i e ta riba pel i e ke wòrdu yudá. Mi ta ora, Señor Dios, ku Bo lo touch e muchakinannan, Señor Dios, i ku e lo bini, mi Señor, i risibí ministrashon, mi Señor, den e nòmber di Hesus, Tata. Pa un tempu manera esaki Bo a yama e konferensia aki, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta ora verder pa sanashon i liberashon di Bo pueblo, mi Señor. Tata, nos ta ora pa n'e altar i nan nan ora ora, Tata, ora resa pa otro, mi Señor, sanashon lo kai i liberashon lo kai, den nòmber di Hesus, sin saka afó salbashon, mi Señor. Nos ta ora pa salbashon di almanan tambe, atraves di e konferensia aki, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Esnan ku ta buskando liber na trabou, mi Señor, nos ta ora, Señor Dios, ku ta si Bo ta Bo boluntat, nan lo haña liber i nan lo bini, mi Señor. Tata, den e nòmber di Hesus, laga nos sirbi tambe, Señor, esnan ku ta bin wòrdu sirbí den ekselensia, mi Señor. No laga tin falta di nada, Señor, den e nòmber poderoso i presioso di Kristu Hesus, mi Señor. Danki un bia mas, Señor. Tuma over, Tata. Tuma control den e cosnan aki, mi Señor. Tata, laga Aruba recobrá loke el a pèrdè, Señor, bèk den e nòmber di Hesus. No solamente den loke ta matrimonio i famia, pero den tur, tur cos cu ta agradá Dios. Laga Aruba haña e norma i e balornan einan bèk, mi Señor. Tata, e ta como si fuera cu e situacion di Covid no a, no a laga nos siña suficiente. Pero nos ta ora ku abo ta den kontrol ketu bai, mi Señor, i ku kada hogar, mi Señor, kada um, um, kada hogar, kada matrimonio, kada famia, mi Señor Dios, Tata lo buska di bo, mi Señor, den e nomber di Cristo Jesus. Un bia mas, usa bo iglesia, mi Señor, den frankesa, Tata, pa nan come out, mi Señor Dios, i proklama e bèrdat ku nan bida, Pero tambe, mi Señor, proclamando den palabra, den e nomber di Cristo Jesus. Tuma control, mi bon Dios, den tur esaki, den e nomber di Jesus, den e nomber cu ta riba tur nomber, e nomber di Jesus. Laga nos tuma un tempo awor aki nan di silencio, no bay, nos tin algun minuutnan mas. Laga Dios papia. Amen. Laga Dios ministra bo. Aleluya. Danki pa bo presencia, Señor. Danki pa bo presencia, Señor. Danki, Señor. Nos no merece nada di e cos aki nan. Pero bo a dun'é, mi Señor, y nos ta ricibié. Danki pa ta nos amigo. Danki pa ta presente. Danki, Señor. Den e nomber di Jesus. Touch esnan, Señor, ku ta lantá awor aki nan i siguiendo e orashon aki. Touch nan, mi Señor. Fortalesé nan, renová nan forsanan. Sana, hasi liber, mi Señor, den e nomber di Jesus. Usa nan, mi Señor Dios. Usa nan pa toka otronan, Señor, ku ta kana for di e bèrdat, ku no konosé e bèrdat. Den e nòmber di Hesus, tuma kontrol, mi bon Dios. Danki. Danki pa bo presensia. Danki pa bo presensia. Danki pa bo presensia, Señor. Danki, Señor. Den e nomber di Hesus. Den e nomber ku ta riba tur nomber, e nomber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Tata. Thank you, Jesus. Señor, fortalece otro iglesianan ku tin ku bai te tres or mañan. Fortalece nan, Señor, segun nan ora un tras di otro. Den e nomber di Cristo Jesus. Den e nomber ku ta riba tur nomber, e nomber di Jesus. Danki, Señor. Gloria na bo santo nomber. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Mi ta pone un adoracion den momentonan aki. Nos ta bai adora Señor riba e cantica aki. I djeinan nos ta bin bek i nos ta sera. Amen. No bai yun caminda. No bai pega soño bin bek. Amen. Nos ta bai den adoracion einan un rato asina. Adora Señor. Gloria na Señor. Pone bo comentario. Amen. Laga nos haci esaki dinamicamente. Den nomber di Jesus. Te amo Dios. Oh, tu gracia nunca falla. Tu mano siempre ha sido mi sostén. Desde que tú me despiertas hasta el anochecer, cantaré. Bueno eres mi Dios. Te amo Dios. Oh, tu gracia nunca falla. Tu mano siempre ha sido mi sostén. Desde que tú me despiertas hasta el anochecer, yo cantaré. Bueno eres mi Dios. Tú has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad con el aliento que regalas. Cantaré, bueno eres mi Dios. Amo tu voz y tú me sacas del fuego en la oscuridad. Tú te acercas a mí. Te conozco como padre y como amigo fiel. Vivo en la bondad de mi Dios. Has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días, llenas mis días de tu gran bondad. Con el aliento que regalas, cantaré. Bueno eres mi Dios. Tú has sido fiel, Tú has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad. Tu bondad me persigue hoy y siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Con toda mi vida entregada a ti, rendido estoy, Señor. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Tu bondad me persigue hoy y siempre me seguirás. Con toda mi vida entregada a ti, rendido estoy, Señor. Tu bondad me persigue hoy, siempre me seguirá. Has sido fiel toda mi vida. Llenas mis días de tu gran bondad con el aliento que regalas. Cantaré, bueno eres mi Dios. Cantaré, cantaré, bueno eres mi Dios. Cantaré, bueno eres mi Dios. Dios ta bon, gloria na Señor. Rumannan, asina un ora a pasa bai i nos ta hopi kontentu di por a kubri e ora aki den orashon. Anto nos ta sigui mañan e ora, alright? Mañan e mesun ora, djesdos pa uno, i nos ta bin den e mesun formato, sigui ora bai, ok? Den nomber di Hesus. Ta spera ku e ora aki tabata fruktífero pa bo i por forsanan wòrdu renová i ku nos por a presentá dilanti di Señor nos orashonnan. Den nomber di Hesus. Anyway, rumannan, bon nochi, nos ta bai sera i nos ta topa mañan bèk, ok? Blessings, saludos pa ruman Miranda, ruman Samira, ruman Jackie, ruman Jasmine, Alicia, ruman Francis. Dios benshoná bosan tur rikamente. Bon nochi, un bon tempu di soño profundo. Bo lanta mañan tòg manera bo a drumi ocho, dies ora largu, ok? Bendishon, for keda wanta e ayuno i mañan nos ta ser'el e ora. Mi ta kere mañan for di tres or djatardi kaba boso por sali for di ayuno bai, ok? No ta problema. Bendishon, gloria na Señor. Bon nochi, bon nochi. Bon dia. Ayo.